Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz çıtır çıtır çok lezzetli evde pratik bir şekilde hazırlamış olduğum lahmacunların yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle hamuruyla başlayalım. 3,5 su bardağı unun içine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağı da ılık suyu ekleyerek öncelikle kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Tezgaha aldım. Daha güçlü bir şekilde yoğurmak için tezgahı da biraz unlayarak güzelce kıvamını bulana kadar yoğurmaya devam ettim. Çok güzel yoğurdum. Yoğurduktan sonra mümkünse 20 dakika dinlendirelim ki hamurumuz güzel açılsın. Kapaklı bir kabın içine bırakıyorum ve dinlendiriyorum. Bu arada görmüş olduğunuz sebzeleri hazırladım. Yıkadım. 2 tane soğan, 2 tane domates, 2 tane kuru soğan, 3-4 tane yeşil biber, 3-4 diş de sarımsağı küçük bir el rondosunda küçük küçük doğrayacağım. Domateslerin de kabuklarını çıkarıp onları da güzelce el rondosundan geçirdim. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı acı toz biber, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı biber salçası, tuz, 1 çay kaşığı karabiber hazırladım hepsini. Baharatların da miktarı size bağlı. Şimdi burada 350 gram yağsız dana kıyma var. Dilerseniz yağlı koyun kıymasıyla yapabilirsiniz. Baharatları görüyorsunuz. Hepsini videonun altına yazacağım. Neler kullandığımı. Yarım demetten maydanozu yıkadım. İnce ince kıydım. Onu ekliyorum. Güzelce elimizde karıştıralım. Yağsız kıyma kullandığım için böyle 3-4 yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Dediğim gibi dilerseniz yarı yarıya, yarısı etin yarısı kuyruk yağı, yarısı da normal kıyma olarak karıştırıp yapabilirsiniz. Daha lezzetli olur. Fakat biz kolesterol hastası olduğumuz için artık böyle çok fazla yağlı yemekler yapmıyorum. Hamur da dinlendi bu arada. Ben sebzeleri hazırlarken tezgahı unladım. Tekrar şöyle bir yoğurdum. Cevizden biraz daha büyük parçalar kestim. Bezelere ayıracağım. Bunları güzelce hepsini eşitleyip elimle bezeleri ayıracağım. Azıcık kıymayla bayağı bereketli, çok lezzetli lahmacun tarifi. Şimdi biraz unlayarak bir tabak büyüklüğünde açıyorum. İsterseniz oklava, isterseniz de merdane kullanabilirsiniz. Öncesinde 4 tanesini yapıyorum, hazırlıyorum. Çünkü bir tepside 4 tane pişireceğim. O şekilde. Dilerseniz tavada da pişirebilirsiniz. Ben yağlı kağıt serdim fırın tepsisine. Düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi hepsine yeteri miktarda iç harcından yayalım. Hepsini eşit bir şekilde ayarlayalım. İsterseniz elinizle daha düzgün yapabilirsiniz. Bu arada
Fırınımı da çalıştırdım. 200 derecede şu anda ısınıyor. Görüyorsunuz, mükemmel görünüyor. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında yaklaşık 15 veya 20 dakika içinde pişecektir. Şimdi fırınımıza sürelim. Daha sonra bunlar fırında pişerken biz de diğer kalan hamuru güzelce açmaya başlayalım. Zaten çok çabuk pişiyor. Ben çok ince yapıyorum. Siz dilerseniz daha da kalın yapabilirsiniz. Diğer geri kalanını da merdane ile yapacağım. Görüyorsunuz, merdane ile daha kolay, daha pratik açılıyor. Bir de hamur iyice dinlendiği için daha kolay açılıyor. Kendini toplamıyor. Bakınız, hemen pratik bir şekilde açılıyor. Çocuklar çok seviyor. Evde yapmak daha sağlıklı, daha lezzetli. İsterseniz iç harcını evde hazırlayıp fırına da gönderebilirsiniz. Evet. Şimdi de bunların iç harcını güzelce üzerine yayıyorum. Bir taraftan pişiriyorum, bir taraftan da bu şekilde hazırlıyorum. Pişenleri çıkarıyorum. Bayağı bereketli ve çok lezzetli, çıtır çıtır, görmüş olduğunuz incecik lahmacunları pratik bir şekilde nasıl hazırladık gördünüz. Gayet güzel oldu. Yanına soğan salatası, bol yeşillik, limon, bir de buz gibi böyle güzel bol köpüklü bir ayranla güzel bir menü hazırlayabilirsiniz. Yanına mercimek çorbası da çok güzel gider. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone de olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.